La vieille maudite cabane était là depuis trop longtemps pour que je m'en souvienne autrement que comme une présence rassurante. Pas la grosse affaire. Juste un vieux shack. Un ramassis de vieilles planches slack, mal équarries puis clouées croche à l'entrée du parc des Laurentides. Pas loin dans le bois, juste passé Héberville. Dans le bout où l'humanité commence à se fermer la gueule et où les vents du Nord essaient de te faire virer fou en te chuchotant des secrets sur toi. Bordant la petite bâtisse, il y avait une barrière rouillée. Une vieille patente en broche à foin. Jamais vraiment fermée, puis jamais vraiment ouverte non plus. Hésitante. Je montais là tous les jours sans me demander pourquoi. Je me levais, mettais mes bottes, puis je prenais le chemin. L'hiver, le fret, un ironique en son genre, me sacrait une dégelée avant même que j'arrive. Il me rentrait dedans solidement, comme un vieux panier de chez Maxi qui rentre sans ménagement dans la rangée de ses congénères après la job. Dans la cabane, il n'y avait presque rien. Un poêle à bois qui se complaisait du côté du minimum syndical. Les bonnes journées, il parvenait à te réchauffer la carcasse, mais pour ce qui est de ton intérieur, oublie ça, mon grand. Tu restais aussi froid que la place. Une table, un banc, puis le registre. Un cahier Canada brun, gonflé d'humidité, qui avait connu trop de mains puis pas assez de soins. Ondulant d'avoir ingéré trop de liquide. Comme ben du monde. J'écrivais les noms des gens qui passaient. Quand il y en avait. C'était pas le poste frontière de la colle, c'était juste moi. Ils arrivaient toujours seuls. J'entendais jamais de moteur, jamais de pas. Ils étaient là quand je levais la tête, puis je faisais le saut chaque motadine de fois, même si ça faisait longtemps que j'aurais dû m'habituer. Ils me regardaient comme on regarde un gnochon qui peut pas faire grand-chose, mais qu'on peut pas ignorer. Les plus indécis penchaient la tête sur le côté. Ça me rappelait mon pauvre vieux labrador rendu à bout, pogné d'arthrite, qui comprenait pas pourquoi je lui lançais plus sa ciboire de boule. Le monde demandait rarement où menait le chemin. La plupart le savaient déjà. Parfois, on me confiait de quoi? Une photo trop pliée. Une petite breloque trop chaînée. Des affaires qui avaient déjà été aimées. J'avais parfois droit à des pyjamas minuscules, des petits souliers même pas finis de former. Des bébelles qui n'avaient même pas assez de vécu pour se transformer en souvenirs douloureux. On me les confiait en tremblant, du bout de doigts rongés par les dents de la douleur. Je prenais tout sans poser de questions. Je déposais ça dans la boîte en dessous de la table. Une boîte pleine de restants. Quand je levais la barrière, les gens passaient lentement. Le bois les prenait vite. Des fois, il fallait que je dise non. C'était jamais contre eux. Jamais par méchanceté. C'était juste que je le sentais. Dans ces moments-là, la plupart des regards s'éveillaient, comme si le refus rallumait une petite veilleuse quelque part. Mais pas tous. Il y en avait une gang qui s'éteignait encore plus, drette là. Ceux-là baissaient les épaules puis s'en retournaient. C'était les pires. Ils repartaient plus abattus que la terre battue du petit chemin sous leurs pieds. Comprenant que la chienne de vie n'avait pas encore relâché l'emprise de sa morsure sur eux, puis que ça continuerait de pincer puis de déchirer en ciboire pour un bout. J'avais pas le moindre petit plaster pour panser leurs blessures. Mais bon, je notais leur nom pareil. Parce que même frôler la frontière, paraît que ça compte. Dans le registre, il y avait une page arrachée. Personne ne m'en avait jamais parlé. J'en faisais pas de cas. La date manquait, laissant un trou comme une dent pourrie qui a sacré le camp. Un après-midi de novembre, sous un ciel découragé, un petit jeune s'est présenté devant la barrière. Trop jeune. Perdu dans son chandail d'Iron Maiden tout propre. Il tenait rien dans ses mains. Il m'a fixé le portrait longtemps. Pas avec peur. Pas vraiment avec respect non plus. Comme s'il essayait de se rappeler quelque chose. Il a dit mon nom. Un murmure. Pas fort, mais assez pour me rentrer dedans profond en Simonac.
Assez pour me faire écrire la mauvaise affaire pour une fois dans le registre. Il m'a demandé s'il pouvait passer. J'ai répondu non, crissement trop vite, comme si j'avais peur que la réponse change si je réfléchissais. Il a hoché la tête doucement. Avant de repartir, il a souri, puis il m'a dit que j'avais promis. Il a pas dit quoi. J'ai même pas passé proche d'oser lui demander. Le soir, j'ai ouvert le registre une dernière fois avant de fermer. Mon nom était là, écrit ben drette, daté d'une couple d'années plus tôt. D'une époque où je me souvenais encore d'avoir attendu de quoi, d'avoir eu ben des chums, parfois du fun, puis un semblant d'espoir. À côté, il y avait un objet. Une vieille clé. Celle de la porte arrière de chez ma mère. Celle qui coinçait l'hiver. La maison où était ma chambre d'enfance puis le garde-robe. La maudite clé était encore chaude. Après ça, tout est devenu clair, puis plus sombre en même temps. J'étais jamais malade. Le café refroidissait pas. Le poêle prenait même pas la peine de faire semblant de boucaner. Personne venait me dire que mon chiffre était fini. Un matin, un gars est arrivé. L'air aussi usé que le vieux Dodge Shadow de ma mère, pourrissant autant dans sa cour que dans mes souvenirs. Il me dit qu'on l'avait envoyé ici. Sa face me disait de quoi, mais pas plus. J'ai expliqué 2-3 affaires. Il a rien dit. C'était pas un jaseux, le bonhomme. Quand il s'est finalement assis sur la chaise dans la cabane, j'ai senti que je pouvais enfin lâcher. Pas être heureux, juste lâcher. J'ai levé la barrière une dernière fois. La lamenteuse gémit doucement, comme si elle avait compris de quoi puis qu'elle savait pas trop comment me l'envoyer. Le parc m'attendait. Calme. Patient. J'ai laissé la clé sur la table. Les arbres hochaient la tête pour m'encourager. J'ai refermé derrière moi doucement pour pas faire trop de bruit, pour pas réveiller ceux qui avaient encore besoin de rester. Quelque part derrière, j'ai entendu une porte qui se décoince. L'hiver était fini.